ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simangpet ka din ni Ivy nga anak ta. Bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta. Kat anak mo't ni Cristel day nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga ano da makangagking ka. Kit maduktalan da ka insukat ta idi naggidan kayo ang naganak ni Cristel iji ospital. Maibutak-takla ang day apalimad. Nuag sa oti ka sa buwat ta idi a janitor ti ospital. Awanan dito'y day a janitor. Nataysan. Nalipatam samod nga ammo ni Amira ti palimod ta. Tiinserag mo akatulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak day agayim ko. Apay nga ijay pay balay ni Cristel ti nagiserkam ken kuana. Tapno iso ti panakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin ang mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti Maris ti Cortina, ken abong ti kama ijay siled ko. Sukatam! Apay kadiasan mo akayat. Napintas mo ti Maris na ti kuna. Napintas siguro itikaskan ka, abakat. Ngamjak kayat. Ay, anya ka di amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag amaris. Saan kat atinalitam? Saan nakabakat? Tapno kas di ti Maris ti kwartok? Alangarod tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kong tagin na na. Wan, senyorita. Ay, nagalas kat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag ta si Mangpet kan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nanang. Agsubliak a sumakdo no makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta ak aklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy, hingkaman kumatang iti sigarilyo. Darasam. Mabiit laang, taglutluto ak pa'y tatang. Hinkakit din. Tawan ti sigarilyo. Saan ka manan ngagpambar? Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar. Mapan kan no di mo kaya tamasipad ka. Sige. Owan tatang, mapanakon. Apay nga taadyak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. Day tamat nga ruti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit na amin na kayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kagura na ti mabagaan. Saan amaanawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas jay kadagiti kakabsat ko. Natulnog kami matamin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ang amore no kasta. Di ta mauma amang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Gusto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasaya at mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tamat ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit itadamot laeng amin akasapulan na. Ay wan, agbibig akaslabak na. Kasanumat ti ubing ngay nga da iti puder mo. Itad mo kadimat amin nakasapulan na. Nambarak, saan ko mat nga anak? Kaya't mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay saan mon adamagan? Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. Asikaswag man. Ngam no maminsan, aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirekomendaken ka ijay abalay. Masapon nga aramidam ti trabahom. Aramidak man? Rumbang lang. Tano saan? Ammomon ti aramidakan ka. Ha? Ammunak, Amira. Ha? Ditakan.
Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na, iti anak ti kinagiddan na anaganak, ani Madam Cristel. Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan. Mayat kano ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakalabalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo no apay adakkel ti guram kundi Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay ang Cristel. Inapiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga rot, no nya launay ti kaguram kinkwana. No apay nga isupay abak nang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma. Libre kumamat ti panagadal ko idi iti kolehyo. Ita, jak nagkolehyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mit kumatinag kolehyo idi, nakaurnong ka iti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake Tabaknang. Ngam isumanan tinangagaw iti ayatan. Kayat mo asawan ni Jake ti ayatan? Idi day jay. Ngam inayat ka man nga uray saan ka Baknang. Impagarup mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod, kunak no Baknang ka. Ngam saan mat gayam. Nauma akon iti TV, iti kwartok. Pati iti katrik. Kayat ko, iti king size, anapuskol ti kutsyon na. Anya pa lang ti sapulom iti katrim ay iha. May maisamat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no mai-deliver ditoy. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak, iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga in-order ko. No diyo kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalakid din aya, iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No diyo tong palan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malala. Sige, matungpal ti kayat mo. Tungpalan nyo matlagayam. Ngam adupay lang asermon nyo. Kitaan nyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam. Nalaing ka kading agkanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kayat ko ti agripaso kadag iti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehyo. Agyaman ka kiti kapagadalan ka pa iti high school. No addala kumadakkel a kwarta, ket ijay ka kumapagadalan ni Chloe. Tapno makitam, no nalaingwan no saan. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amaarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kwa na? Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kwa na. Kasano ko mga amom? Ado ti gayam ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak, ang maarte ka no, suberbiyada ka no. Apa na kamisuot ka? Anya ka diti parikot? Agsagana ka, tamadamdama, si kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy, nga ado ka no ti masuron kin ni Chloe iti pagadalanda. Apay kumakasurunda. Apalan da ka diti, kinabaknang na? Nalabit akas ta. No saan kumaanangin na iti pagad-adalan na, ijay kumanga agadal ni Ivy. Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Bag iti pagad-adalan na, talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasat tuman ti mapan ijay asidag ti pagadalan da. Tapno makita kumanmat ti anak ko.
Mintanto iti kantin iti asidigtigit, ti pagadalan na pagitultuludan ti driver da. Adday tantikot siya amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidig ta iti gate, tapno makita ta ti anak ta. O sige. Yawat mo man tibag ko, si ka driver? Saan kang agbayag-bayag? Aday ta, ma'am. Hello, napintas abalasang. Ha? Asino ka? Saan ka ngam mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga ta umunagak iti gate. Aglisi kayo? Nay, imudagan iti gate. Di nataingkan ka, no? Gaputa di natapay am mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayon ti balon ko, tamapana ko ni iji pagadalan. Awan kwarta. Uray sumardeng kan nga agadal. Diyak kaya ti sumardang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem, kat awan nga rod kwartak. Magmagna ako na mapan iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta, ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nak pa iti danom, tamakain inumak. Darasam! Apay akas di nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag na kanyak. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga tati atap ko. Asaan dak nga anak danaanang. Apaya ka na yung kanaliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilyami da ito'y, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Diyak marik na ti panangipatag da nanang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatik inton ang kolehiyo Mala, bayam, ibagak ka ni daddy. Alaan da kanto amay sa kadagiti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaang, Ivy. Ay, agpaiso ka di. Pangaasim man, Dave. Tulungan na. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay ako man nagnakay ti salas. Kat ada pang panunutag. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam? No ibagakkan ka. Masong batam nga ta ti damaga? Kasano nga amok kat di mo pa'y matimbaga. Amom ka di? No asino dagi siya agnagan iti Mia kan Juancho? Anya? Mia ken Juancho kunam? Tulang ka ka di? Siguro, amom dagi chay. Husto ak ka di? Ay, sa anak pa asigurado no amok kuno saan? Apay nga rod anas daw ka idimbaga. Ay, kwa? Kasla nang nangagkungaminday ta anagnagan. Amo ano isuda tidakdakamatam? Pumanaw ka man langan dito'y. Awan serbim. Di mo matlagayang masungbatan ti damdamaga. Amira, Mia, Juancho! Nakaluto ka ka din? Ay, anya dyan balikas kon? Apay damiya kan Juancho. Ay, isuda ti pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka dito balay, akas katulong ko. Ay, medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayam kami ngamen.
Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-maysa ti anak mi. Nasa una idi nagkita kami idi. Anyapay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at harigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimat direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Napalabas, nadungod a Cristel ken Jake iti impagarup da nga anak da ani Chloe. Sigud nga agkaadalan da Mia ken Cristel. Adu dagiti banag nga inapapalan ni Mia ken ni Cristel. Linagipmet da Mia ken Juancho, tinapalabas iti maladaga da Ivy ken Chloe. Aga po iti dakes at tarigagay. Pinagsinukat da Mia ken ti kasabwat na tiname tag dagiti maladaga iti ospital asaan nga ammo ni Cristel. Inaramid ni Mia daytoy. Tapno ti anak na ti mairanod iti kinabaknang da Cristel. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Medyo adayumagkit din, madam. Ngam, agayam kami ngamen. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet, amay may salang ti anak na. Nasa una, idi nagkita kami idi. Ay, uwan, madam. May samet ti anak da Mia ken Juanchong. Pagad-adalan nga tamet ti anak da. Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idintutan ni Chloe nga anak yu ket iti pribado a pagadalan. At dala parikot ko ken ni Chloe. Adda kapkapsot na iti pagadalan. Idintuta kanayon as siyak ti kalaingan, idi siyak ti agad-adal. Nalaing madya anak da, madam. Amangan no valedictorian into naggraduar da. Kasta ka di? Imbag man? Nagrigat ti agripaso iti leksyon. Agsardelaksen nga agadal, mama. Kasano nga ammom to nga imanihar ti negosyo, no di kamat agadal, iha. Ipamanihar tayo iti sabali, mama. Numadlaw ti mabayadan amang imaninghar nga awan ti ammom. Lukwanda ka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti mangbang bankrupt iti negosyo. Apay ngamin asa anak analaing. Nalaing kami mo't adwakan ni papam. Idi da kami ti agad-adal. Angam, apay asa anak nga imala kada kayo. Ano samlat ta ti agripaso, anak ko? Kaasi ti awan adal na. Asino pa'y ti mangimanihar iti negosyo, no awan kami. Nalaing ko mga agkantamon ni Ivy, tapagkantain ta iti club. Wan no saan? Pagsalaak sa. Nalaing ka di ngagsala. Agpractice ko mga rod ngagsala, tapno pagsalain ta. Mayat sa nga agpaiso, nagsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kan kwa na inton sumangpat. Data ti mangala iti sweldo na, no agsala. Una. Apay nga italaang analagip ta daytoy. Suruan ta nga agsala ti danga.
Ang mga no di namad kayat ti agsala. Saan ati kayat na ti masuro? Natorturoy tapay laeng ngam iso. Dave, naibagam ka di ka ni Daddy, ti maipapan iti pa nag-working student ko. Wen, imbaga, ken na ibaga kasi kati kalaingan iti pagadalan tayo. Matulungan na ka di ni Daddy. Wen ka no? Iti library ti pagyanam. Tumulong ka iti library ti pagadalan. Ay, agyaman na. Sapay ko matagadalak matlaang. No kano si kati makaala iti umuna apamadayaw. Free tuition ka kano. Adapay allowance mo. No agtrabaho ka iti library. Ika gumaak ti makaala iti umuna apamadayaw. Talaga akayat ko ti makaadal. Uwin tasayang ti kinalaing mo. Ay, uwin gayam, sabalyak man ti saritaan. Anyang ti trabaho ni nanang kantatang mo. Singer iti club ni Nanang. Bouncer mo't ni Tatang. Singer ken bouncer? Wan, naranggas da kanyak. Ha? At daatap ko asaan dak apod no nga anak. Amangan no ampun da ka. No saan ta ko mga anak ni Chloe, sumuko ako man. Adungag pa iso dagiti ugali na makapadismaya. Uray ka disi ka, kat maupay ka, no dadduma. Jagilibak day ta, Cristel. Saan arumbang asumuko ta? Day ta nga kat, anak ta ni Chloe. Isu nga anusan ta nga isuro, tapno mabaliwan ti madi akababalin na. Gusto tinakunam, Cristel. Kaslawan ti pagbaliwan na. Tasa na nakaramraman, iti urayan niya na sakit. Ipilit namin na kayat na. Malidayanak no kas di abagbagaak, ngam di nakmat italtalak. Oh, anya nga tati masakbayan na. Tadi namat ammo adumngag iti patigmaan. Dahil tatirigat na, no ti anak kitsan adumngag. Talaga asukir ni Chloe. Ti kayat na, ket maited amin dagiti kiddaon na. Nasaya at tadakan si ka, babae. Agpraktis ka man kit di nga agsala. Tadakkel ti sweldo ti agsala iti club. Anya? Ay, Nanang, awan arapaap kung agsala iti club. Kayat ko ti makaadal. Saan ka di nga imbagak nga awan pagadal mo? Adda nga rod mang tulong kanyak, Nanang. Kasano ko ba? Pagadalan na ka, day tayo bagbagam? Nulakas siya ti makagunod iti umuna pa madayaw. Awan bayadak iti pagadalan. Kan agtrabaho ak iti library, tapno ada allowance ko. Adal! Imbag ko man no pakairanudan mi day ta adal nga bagbagam. Diyo ka di kayat ang makaturpusak, Nanang. Siyak to ti sarikad-kad yo, no nakapsot kay ton. Nga mabayag pay day ta, manupay atawan. No agsala ka, adan kwarta adagos. Pangasiyo ko man, Nanang. Kuno sadya ka mo ti agsala. Sana balit ang trabaho akmat dito'y balay. Trabaho amin. Naliday ka man Ivy. Anya man ti parikot mo? Pilitin nak ni Nanang nga agsala iti club. Pulo sadya kaya ti agsala ijay. Iti day tang inaramid ni nanang mo. Amangan no, pudno adi na ka anak. Pagkunam adinak anak ni Nanang ko. Ti ina, di na kaya't amay sagmak ti anak na. Angam ni nanang mo. Iso mo ti mga sagmak kang ka. Gapulang iti kwarta. Agpayson sa ti kunam. Dagpay pulos na rik na ti panangi patagda kanyak. Awan ka diti mo makabagyam, mabalin mo apagkamangan. Jak nagdamdamag. Taagungot da adagos. No adadamagag kadakwada. Kanayon da nakaturog no adada ijibalay. Siyak ti para trabaho ijibalay mi. Kasi kamat nga rod no kasta. Awan klase yo ita. Papanam ka de. Apay adamagam. Siyak ti amo.
kat katulong ka laang. Tapno amok ti ibagak, no damagan damadam tinapanam Aglisi ka. Ay, Tamagnaak. Saan kang agmatider dita? Dita ka man laangan. ay, anya nga ti ibagak kadamam anapanam. Basta inak agpasyar. Awat ti masnop apapanan mi kadagi ti babarkadak. Anya nga ti oras sumangpet ka, senyorita. Sumangpetak no kay kayat ko. Tsak amo no anya nga oras. Agsala ka dimot lang ni Ivy. Isupay ti maswildo na. Kinasaritak ti danga. Ngam di nakat kayatan. Ay, sana ti kayat na ti masurot Agadal ti kayat na. Nakuna na nga inton lakay kan bakit na. Iso kano ti agbalin asarikad-kad ta. Damot ki di kalintikan na Ang nung nataengan tanto, kaya't kadipay ni Ivy ti mga sikaso kadata. Bayam, takasaritak tumanan. Imbang ta nagsarak tamanan dito'y tiyandaan. Anya ti barong ang maipadamag mo. Madilat ta ti kababalin ni Chloe. Madisdismaya pa yan ni Madam Cristel. Anya ti kayat mo asawan iti madisdismaya. Nangag ko ti saritaan da, nga uray bagbagaan da kanaw, kat saan na kano nga ammo ti dumngag iti pamagbaga. Ngam itadamot la amin dagiti kidkid dawan na. Itadamen? Saan damot nga imimutan? Ngam aglablabas talaga ni Senyorita Chloe. Pag kunaamat nga glablabas. Ipilit na amin nakayat na. Kas kumaitay pimanaw. Dinamag ko no papanan na, tapno amok no anya ti ibagak kada Madam Cristel. Papanan na ka no? Awan ka no mati masno papapanan na. Pimanaw latan, adi na imbaga ti papanan na. Ay, ala, itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ibagam kanyak no sumangpat. Napanan ni Chloe. Malaman nga mawanpay. Damdamagak itay ngam di namat ibaga, sir. Awan ka no ti masno papapanan na. Apay asino ti kadwana. Di namat imbaga, sir. Kinasurunak pa'y di nagdamagakken ko na. Talaga anatangkenan ti ulo na dayjay nga ubing. Ay, nakarong agpayso ni Senyorita Chloe, sir. Ay, malaka ni Mia nga inana. Anyat ko nam. Ay, kwa, sir. Tikunak, kasino nga tati immalaan na kat nasingpat kayo mat ka ni Madam Cristel? Hello? Nakaawag ka mat. Rabrabiin. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan pa'y. Iso ang makapungpungtot ni sir. Apay ngamin adi mo dinamag anaimbag no papanan na. Dinamag ko nga road ngam di na ibaga. Ada ngam insul-sul pang ni Senyorita Chloe. Di ka man agsao itikas na. Awan ka dita no saan ka nga inrekomenda. Ay, ladingitak. Ngam makitkitak met ngamen, anasingpet da madam. Ngam jay anak mo ti, ay, jak amo, no apay akas jay. Guston, awan ka dita no saan agapo kini Chloe. When matkit day, ngam makitkita, kasaan arumbang ti mapaspasamak. Niket di Chloe ti asikaswam dita. Di mo baybayan. Sige, tanay, kaslada umay dito'y ayan kaw. Bye! Unay lakit din ni Chloe. Pagdandanagan na ti tao. Adamat cellphone na. Apay di umawag man lang no ag-text. Sapay rabiin. Napnapanan nangatan. Ay, saan mo't nga rod ang mabalin nga i-report iti pulis. Tanabiit pa'y mo't ngawan. Dumakdakkel ngam ad-addamot asumulsulpan. Kasjay iti tao akanayon ang mapampanuynuyan iti kayat na. Alangan mo't asaktan. Wenno saktam. Amang ano ad-adda nga agrebelde. Pangsapsapulan tan nga iti dayjay nga ubing. Anya ti madaman. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan ka no pa'y nga rod. Makapungtot ka no ni Jake ko na ni Amira. Saan nga kamkamali amang dangran ka ni Chloe? No pagaramidan da iti saan anasaya at ni Chloe. Pagikarawak mat ni Ivy. Lakid Ti anak da ti balsenta. No saktan da ni Chloe.
Imbagakin ni Amira nga umawag. No kasano? Orasan, tapno si kati kumanta. Di ka nagmiso. Ay, imbaglakit din. Tanuado ti agpalakpak no kastang agkanta. Makisayan ti paripot ko. Iso nga ron nga yung kakumantan. Tapnusan anak ko na si Tarupang. Anyat orasan. Apay nga itaka lang. Iti balay, iti barkada, papa. Nagkasangay ngamin. Nabartag ka pa'y. Apay, aramid ka di tilimpyo a babae ti agbartek sa agawid iti dis oras ti rabi. Italaang mat, papa. Iparityo ka din agragsakak mat sagpaminsan. Iti dis oras ti rabi. Pagdantanagan ti tao. Apay, di ka man lay mawag. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturog. Tagsarita tayo dinalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparit yung kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkadak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nasingpet ken nasaririt ni Ivy iti sidong Damia ken Juancho. Idinto tasadot nga agadal ken maditi kababalin ni Chloe iti sidong da Cristel ken Jake. Gapo iti kinaranggas Damia. Inatap ni Ivy asaan nga isuda ti pudpud no adadakkel na. Kabayatan na, maupupay da Cristel ken Jake. Gapo iti ugali ni Chloe. Iti maysa nga aldaw, rabiin ngem awan paylaeng ni Chloe. Bueno papagayam, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umno day tarason mo? Ala, ingka maturugan. Tagsarita ta itinalapat intong bigat. Maturog, ti maturog. Ipanit yung kiti na mapanak iti balay, dagiti babarkada. Saan kan asumong bat ta mga numakaraman ka? Aglablabas kan. Sige, mapanakon. Saan na maulit da ito apanagawid mo iti disoras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanun no dadaka sa mapasamakan ka. Ti panagungot ni Papa Itirabi. Agtalawak man kit di. Mapanak kiti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanag amang sapol kanyak. Kita man no di agdanak no awanak. Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag. Papanam, senyorita. Shh! Agdal na ka no di mo kaya't asaktan ka. Ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulitom man ti imbagam. Ina, kunam. Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di asapulan na kakanyak. Agli si kakit di tadalan. Bayam nga agbirok da. Apay gamin nga inong tanda. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano ti naman ang pimanaw ni Chloe? Wen, sir, igawgawid ko ngam di nakintaltalag. Malatawagak amin na koneksyon ko.
Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, di muna ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakilan. Hanggang kita mantilay na. Hello, Mia. Ada na patod nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simangpet idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na ngagsarita da kumaita abigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kat, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin a pangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanon no awan kwartana? Inaramid ni sir atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwartana. Wan, Mia. Dandani tayo nagturpos. Sigurado asi ka ti makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas ta Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni Dadim. Makapagtuloyak iti kolehiyo. Agpada ti iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nakto no dojak mo. Agidan tantong aginroll. Tapno agpada ta iti oras kan subject. Sana ko na marigatan da ka akadwak. Oray siya kat agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tanto nga rod a librarian. Day tamo timbaga ni Daddy. Agkasapulang kanu ti universidad iti librarian. Ay, agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Ta saan lagayem ti pangibilbilangakan ka. Napatag ka iti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat no awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Anya pa'y lati kurang. Awan mo't siguro tida kasama pasamak kan kuha na. Taapay asa anak nga agdanag unay. Ura siyakmat. Kasta ti mariknak. Jakmat unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manula ang aldaw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Jak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyanan. Ala, agruwat takit din taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti aramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka din nagbirok. Napanda iti opisina. Nang ko ti saritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pimanaw, adi da mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublian na. Saan da ka di amadanagan? Nangag ko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano ama pasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da. Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, ta saan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Agmay-may saak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Ala nga rod. No anya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka ti text no chat ni Chloe kan ka. Awan. Awan tinasakit a bakrang ko. Isukit din ti kumura. Ket iso tinakabasol. Burbur tiyamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko ket isublik. Nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit din akam ko. Ay, pakawanan nak ti na marswa. Jak maawatan.
Nuapay anaawanan iti ganas ken kuana. Dakes ta ka di anaganak. Kaapay nga agpad akas tati marignata. Diyak maawatan. Ang anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Takanayon asakit tinakem ti ipapay na. Iso akas to iti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito ibalay ni Chloe? Kabayatan tikawan mi. Awan mat, sir. Awan mat text, wano chat na. Adapay siguro kwartana da jay. Kita akman, numaibos ti kwartana. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na, sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to nonya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Sana siya ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Aglablabas. Pudno, takunam. Ay, napanan na nga ta. Awan samat kabagyan, yun dito'y apagkamangan na, sir. Wen, taadayo, ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel, tagtagay mo sa akin. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Ay. Apay akas jay. Apay, anya tinay tagtagainap mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimwar. Nakita nga addas iding iti likod ti lapayag na. Ne, kasano ti pan nakakita makunam? Idi impangato ti doktor ti ubing. Idigam na tinapan, imposipos na, kat nagkolaidag ti ubing. Nalawag anakitak ti siding. Idikwan, naulawak, kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dinglit Chloe. Kaslasaan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko, iti na itagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag, ti inyanak ko nga ubing. Day, nagsapa ka na bimbangon. Kakas lagdardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapul adamagak amin anaganak, iti day tsa abulan, tawan kan aldaw. Anya? Anyat sasawa mo? Mano natawan tinapalabas? Sigurado nga at the record ti ospital. No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Wala, makamu ka. Ay, tapno madalusan ti atap mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol kadagiti a records. Oh, agyaman ak, Jake. Italaang amalagip ko. Nga adagayam siding tiinyanak ko. Imposible mat arugit tinakitak. Kasano napasamak? Katawa mat siding ni Chloe. Oh. Dayta tinuktalak. No asino dagiti kaduak anaganak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. Mala. Mangalak iti detective tapno tumulong iti amin. Tapno saan kan nga agtaktak kan agbanno. Plantsaam amin dagita. Kitaam day ta bestidak akabarbaro ta plantsaam anaimbag. Aramatak day ta inton rabi. Amin ka di dagita kat plantsaak, nanang. Ada ngamin aramidan mi ita, ija pagadalan. Mas importante day ta plantsaam. Ngam ti kunkunam nga aramidam ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos, nanang. Adupay ti activities mi. Kayat mo asawan. Siyak tag plantsa. Plantsaak to kumainton rabi iti daduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasam kit de tapno malpas adagos.
Isardang mo mampay tara aramidam, tay sakduan nak ititigos ko. Ilipas ko pa'y kano da ito, tatang. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas, makatigdigos akon. Ingkayon iti gripo, tatang. Isamsambot ko ngamin da iti plan-plan tsaok. Anya ang mapan ni Jay Gripo, danga. Adda ka nga ron para sakdo. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa'y lamapan, makaramag ka na Anya jay kasla maururam? Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae? Imparabaw na ti plancha iti kabarbaro abadok. Kat nauraman, payman. Ay, ve! Ayan mo! Ay, ve! Napansin makdo, ititigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay di na inikat ti nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda abadok. Ay, nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, nagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin da jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito itaplansyaon ka. Naura man ti badok. Nanang, imbaunak ngamin ni tatang. Darasam! Ha! Napudot pa'y laang ti plansya. Umay ka tasikaman ti plansyak. Tumaraya ko na. Hay! Agsabli ka ditoy! Apay ating maray ka! Ay, ti salbag a babaen. Huwento! Kamatang man ni Ivy! Taplansyak ti rupa na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at dinggin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, gaputa na bartek kinaladaw asimangpet ni Chloe. Pinagungtan ni Jake daytoy. Nagpasugnon ti balasang ket sinapsapa na tinagtalaw. Ketap no maikan iti leksyon. Pinadisable ni Jake amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kabayatan na, mas daw ti agasawa Cristel ken Jake. Nuapay nga awan unay dandanagda iti inaramid ni Chloe. Iti sabali abangir, madanagan da Mia ken Juancho, apudpudno anaganak ni Chloe. Iti may sangal daw, nauram ti pinaplansya ni Mia ken ni Ivy abistida. Itagagayen, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tumarayak pa. Hoy! Dinak itarayan! Agsubli ka ditoy! Huwag ka! Kamatang manday ta babae ka plansyaw! Tirupa na! Papanak nga tahan. Ang mga numakamatanak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupag. Padasag ti bapa ni Jibalay da Dave. Didak masurutan ni Jaya. Dani ako ni ti kalsada. Agtarayak pa pumanlasiw iti kalsada. Pakakitaan ta iti kunkunam a detektiv. Asidegtan, dito'y timbagada pag na mapanijay. Ikarkararag ko, asapay ko matamalaw-lawagan ti amin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglibor? Isuan ako nam nga nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anakapsot ini. Nakitak at talaga ti siding sakbay anaawan anak iti puot. Jakon ammo,
ti si marunoan na pasamak. Adak, iti dalan ko ang nagapu iji Manila. Iti nagpasngay ka. Iso, jak na abutanin. Maawatak mo kit. Ha! Ada babae nga agtartaray. Ti preno ko! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitain. Ay, sus. Ayan na nga eh. Naitarayan na kakadin ni Ivy. Iti nakita na kam kamatay. Dinardaras na tinagbalasiw. Diyak ang puno natalan. Apay nga rod a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso ang natalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Hintanto kitain inton madamdama ah. No intaray, tinakadong parken ko na yung ospital. When intarayan da. Nakitam ko ma at tinakadong parken ko na. Tadawatan ta iti dakkel agatad. Ay, nalipatag bitay. Nagama ka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatag kami. Awan pa'y puot ti balasang. Apay akastoy tirignak. Madanag anak unay. Asidag tayo na ti ospital. Pagkalmaan ti reklam. Nakakaasi ti tsura na. Awan puot na. Limitam ti takyag. Kanabaga na. Awan mo't unay tinadangran kan ko na. Ta nakaprelo ang adagos itay. Apay akas na nabambanog na agtartaray. Ada tayo niti ospital. Malakarod. Bumabatan. Sinalbag? Saan na ka makairuar iti kwarta? Didak matawagan. Wano sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awanan ti kwarta. Pimanawak pa ijabalay ti gayom ko. Papanak nga roditan. Sapay mabisina kun. Maysan nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adapay ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanan ti para trabaho dito'y balay. Ay, sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ay, awan agluto iti kanantayin ton madamdama. Ay, sige man lang ay. Visit kit day. Jak lakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino nga iti mga ramid kadagita. Ay, sabagay ah. Awan ti baba unay. No awan tayo babae. Iso nga inta kitaan. Tapno adag trabaho dito'y balay. Amangan no makapanaw. Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta ti naramid da atest. Apay nga rod nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog. Ken na-stress. Sana nayunan iti pan nakakigtot na gapu iti pan nakadungpar na. Pero mi adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin na kun kriminal. Kasano ko mga agbalin ka kriminal, kat saan mumut nga ingagara? Diyak man mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apaman, naplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam anakadungparan na. Awan mo't ngagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tumpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakarwan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagi din. Tayo nakmaturog. Asino nga'y ti agluto ka nagsakdo. Saan pa'y anaplansya ti badok? Tanauram met di bistidak. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anya nga itaramidin ta nito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Sino pa'y itan ti agtrabaho iyay balay? Kumusta ka, iha? Kumustan tirik nam? Sa dino ti ayan ko.
Sino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat na ganda giti dadakkel mo. Awagan ta ida. Ta umay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan tidadakkel ko. Ha? Apay, nagtalaw ka kadi? Nagdarayak, takam kamaten da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya? Apay aplantsaan da ti rupam. Naranggas da kanyak, ma'am. Irorumandag. Anyat basol mo. Apay aplantsaan da ka ako nam. Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang amapan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo Tay di makadano nakiji balay mi. Anak kasusoon iti timba. Isabsabat ni nanang ti plantsa. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am. Iso akala at abimbalasiw ka iti kalsada? Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Oh, kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Maasyanak unay kankwana. Ala, umayak to dita nurumwarak diti opisina. O sige, taurayin ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybayak pa lang nga makaturog. Takasla kayat na pa'y ti maturog. Inawaga mo dagiti dadakkel na? Saan? Di na kayat. Tanaranggas da kanukan kuana. Intarayan na ida. Tadangran da kanu. Anya, pudno ka di data? Uwan, makasangit anang ibaga. Panagkunak saan nga agul-ulbod. Malangarod, urayan dak dita. Bye! Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Manganta ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijayta nga. Anya nga itatikanan ta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Daytoy itatirigat na. Awan ti ibaon ta. Apay, di pala si Mangput May, dayjay nga ibay. No ayan nakit nga taa, nunap-napanan na. Ay, sapay di ta pa'y nagsweldo. Inta ko mamangan ni Jerwang. Iha, kumusta itang tirik nam? Mayat-matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Tamakaawid ka. Kabutang ko dananang kantatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yu. Uray awan sweldo. Basta ang tuloy ak nga agadal, ma'am. Pagad-adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. No jak agkamali. Siyak ti makagunod. Iti kangatuan apam madayaw. Intun agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad-adalak. Kanayon mo't asyak ti makagunod iti kangatuan apam madayaw. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yu. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No di kat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umayak iti balayo. Wen, yawid da ka ijay balay. Apaman ang makarwar ka diti ospital. Daytoy ti balay mi iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ako unay, ma'am. Nagdakkel magayam ti balayo. Wen iha. Medyo adon tilangan mo. Gapo iti pan naka-ospital mo. Nangalaak iti medical certificate nga ipakitam ijay pagadalan yo.
Agyaman akmanan, ma'am. O sige, ingka pa'y aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako na, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga. Kas kay Santa. Kasta ko man ninanang ko. Nalabos mo't dayta Santa ako nam, iha. Ha? Sika? Ha? Amira, am-ammom dahi ti balasan? Di kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am? Apay anas daw kalaunay ang nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira, kasla nakitkita kayon. Nakakitkita nga takada kayo. Jakam mo akan ka basang. Saan nga ta nga da kayong ingas ko nakitam? Basta da nakakitkita kada kayo, Nana. Ngam nabayagan. Lagi pakpay. No sa di, no tinakakitkita kada kayo. Amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta? Apay naglangan ka iti makadomingo? Nadong parak itilogan. Kat impandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat mo? Saan mo't kiti unay anapiksa? Limitem laang titakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka? Di da pa'y siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinanggipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo? Diyak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po tinakadungpar kanyak. Nagpayawidak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmadi ka no ti bagina, ma'am. Isa asyak tinagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak ita iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Diyak nagbidot anang iyawid kan ka. Angam, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto. Taan ngamin agtrabaho iji balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada? Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at dinggen ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy, apag isumet alumabas ti lugan da Jay, ket nasagid ti balasang, pimanaw adagos ni Juancho, adi na nabigbig ti nakapadungpar ka ni Ivy. Intaray met adagos dagiti agasawa ti balasang iti ospital, ket idi makapuot na ito'y. Kinalikaguman na nga ijay balay da Cristel ti pakiawidan na. Iti sabali a pangir, masursuron ken mabisin ni Chloe, ta saan ang makairwar iti kwarta. Idi nadanon ti panagawid da Cristel,
insurot da ni Ivy. Nasdaaw ni Amira. Mariribukan ti katulong no ibutaktaknan ti palimad. Itagagayen, dinggan nyo tituloy ti makalawas aseryetayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti panagtrabahong lakad iti napatag kadakwada. Ma'am, adda-atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan. Taam mo da anagkamalida. No agdarum ka, sigurado amadusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Addan, napanay ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sama ti ospital idi. Ti ngay sigud nga ospital. Nairaman nga ta, dagiti daan a records idi nauram ti daan nga ospital. Dahil tati ditayam mo. Sapay lako mga rod, taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam? Adda kayat ko adoktalan, Amira. Doktalan? Kunam, madam? Anya ngay dayjay? Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy? Wen, nalagaan tirik nakan ko na. Nagsingpat nga ubing. Kat, ni Senyorita Chloe, madam. Saan nyo ka di apasapol? Awan tinang papanaw kan ko na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbag taduha talaan dito'y salas, balasang kaw. Di mo ka di kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingak. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kani, basang? Nana. Day tinao di. Kat plantsaon ko man ni nanang tirupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan tilugan anang sagid kanyak. Apay plantsaan na tirupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaonak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amuan na uram gayam ti bistida ni nanang a plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kas tagayam ka ulpit ti dadakkel mo? Kasano ngay numay da ka alaan ditoy? Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin tirik na, kada Ma'am Cristel, kan sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasat kit din ti anak da. Anak da, kunam? Ay, kwa, nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan expoiled ngamin. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay, maamakak. Ang mga numaamuan ti masignan ang naatalan, gaputakam kamatag. Makabasol tangata no ibagana. Ay, kat sigurado day ta. Jak laki di kayat ti mabalog. May raman ka pa ya. Tasikatin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Dita ka di sa pulan?
Kasano no nagpulong kadagiti masiknan? Kaya't mo ka di mabalod ta. Ay pakpakawan, day takot may balbaludan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga agawid? Day tangarot ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Asino ka di day taoy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupam? Di na ka di sapsapulan da papakan, mama? Ay, kunada mo, itasi ka kano ti pimanaw. Iso asi ka kanumat, ti makaamong agawid. Anya, magtanda kita anaganak? Di da pa'y amo sa pulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit man timbagam? Adak dito'y ruwar. Kasano nga'y bagam nga da ti anak da dita? Ay, anya ti imbagakon? Ay, matartarantak, paikit din. Ay, si kaabak-bakatan. Agkabaw kansan. Saan mo nga mo ti sasawam? Ay, pasensyan. Bye. Ay, nailawan ko nga imbaga. Nyamat da ito yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung maditalamsaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen nga rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak di taagdan. Nabannog sa idi nagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito'y lupok ta ilotak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita, inayadak nga ilutan, ma'am. Nagmayatan, anak ko. Baka ginawak. Nagsingpet ka nga ubing. Apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinigpidot daklaang. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpat nga ubing. Isun sa kanot ti kalaingan ije pagadalan da. Bareng ano di daalan diti balay. Panagkunakit kayat na matagyan ditoy. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbang pet ni Chloe. No naibusen ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi akababalin na. Imbagpay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. Mapay kasjay na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibat ti detektive. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Awan ka din tinamnamak amalaw-lawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpas ngay ka? Wen, Jake. Ngam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jakmut nga minan kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, ti inyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiding itilikod ti lapayag ti pasngay ko. Magkintayagak iti bagbagam Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak.
Kadjakon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwardakan iti delivery room. Sika nga umuna ti inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idiadan puot ko. Kinidaw ko ayag dati anak ko. Kat nalipat akon, ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag ko man. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalaw wakta na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asim mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mutin ti nagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ha? Ni Chloe, akanayon nga itulod ti Logan, itigay ti asidag ti pagadalan mi? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Agasidag laang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ija ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka di linablabid mo dita. Anya kumakay ti labidag. Ang amkwa, adda ni... Adda ka din ni Chloe. Ah? Ay, saan? Dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya ngay timbagam. Imbagak aja, imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama ka amumat nga agsublay. Sinalbag dagiti nga agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektive. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod ng ospital. Awanin na ti record. Apay nga taapasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradong kadi adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw. Tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalig ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang. Adda nga minbulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inaksagadan. Ay, sige man nga rod balasang ko. Imbaglakit din tada ka akadwak ditoy. Awan nga min klase mi ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. So badakmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan-rana na nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Adda kayong matgayam dito asidag ti swimming pool, ma'am. Ambom ka di ti aglangoy, iha? Saan, ma'am? Tiyak pa'y napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na, agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y linom. Wen, ma'am. Agawa ak ti agdalus, tap na aglangoy ta. Isuro tak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro na kano ni Ma'am Cristel. Nakaanos ni Ma'am Cristel kanyak. Nagpintas pa'y. Magnaak man iti igit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag.
pera ti agsagsagad. Ha? Adda ka ti sa bali ang katulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoy ka! No di mo kaya timalmas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes atarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti met direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Bueno papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes atarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglangoy ka! No di mo kaya timalmas! Anya ka dito inaramid mo. Awan ti naramid ko. Agin lalangoy. Di namat gayap ammo ti aglangoy. Nakitak ti inaramid mo. Induron mo ni Ivy. Masapul nga alawak. Ignorante. Apay nga da ka dito'y swimming pool. No di mo ammo ti aglangoy. Adto'y titwalya, anak. Agyaman iti pa ng tulong yung kanyak, ma'am. Apay nga induron mo ni Ivy. Ha? Chloe? Mama, asino day ta babae? Tay sakit mo launay? Ti saludsod ko, tisong batam. Apay nga induron mo? Saan kumat nga induron, ah? Saan kan nga aglibak? Gaputa na kitak. Apay kumano induron ko? Di ta kayo manlangan, no asino man day ta babae? Surun kon? Ha? Aguray ka man, iha. Idi impangatom tibuok mo ang nabalkot iti tuwalya. Apay ka di, ma'am. Permi mati si daaw yun. Umasidag ka. Kita ak man tilikot tilapayag mo. Ada ngamin nakitak itay. Iso ka na yun anak kawakray ti buok ko. Talingling dak ti siding ko, ma'am. Kita ak man analaing. Idi ubi nga. Basit day ta, ma'am. Kabayatan a dumakdakelak. Dumakdakel mo. Darasem, mapanta iti silet ko. Adu ti damagakan ka. Awanin ti pagbadok. Namurang dami nun. Uray siyak. Jakmat makalaba. Tamaturog ak iti aldaw. Ta para rabi ima ngarot ti trabaho ta. Kasunod ay tuyin ngay. No agpalabata mo, awan pagbayad ta. Tamapan amin na kwarta iti restaurant. Tadi ka matagluto. Uray matsika. Di ka mat mapanagluto. Ay, agsubli ko man ni Ivy dito'y balay. Imbagam to mga minakamatag. Inuray mo kumaan nakaplantya. Sakbay nga imbaon mo anapan si Macdo. Napuuran lakat nga rod ti baro abadok.
Nagbutang, taimbaga maplansam. Awan ket ammo dayjay a babae ah. Awan na muna ko nam. Ngam dakkel gayam ti maitulong na kadata dito'y balay. Ay, wan nga rod. Di mo lagawi dun. Agtugaw ta diti Katre, taad na damagakan ka. Ay, agtugawak iti Katre, ma'am. Wen, anak, napatag ti pagsaritaan ta. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Idinakitak ti siding mo. Interesado ak amangan mo, no asino dagiti dadakkel mo. Saan ka di nga imbagam anaranggas dakan ka? Pudno day ta, ma'am. Kayat ko amaam-am mo dagiti dadakkel mo. Jakon kaya ti agpakita kadakwada, ma'am. Dangrandak lakit di. Anya ka di tinagan dagiti dadakkel mo. Mia ken Juancho, ma'am. Anya? Asino ka di dayja babae? Ta isakit ni mama? Imo nagdapay iti kwarto na itay. Ay, tinagan na. Napadungparan da mamam, kat inpanda iti ospital. Ita, inyawid da ditoy. Masiguradok nga inggagara na tinagpadungpar. Tapno makastrak dito balay. Saan mo't akas ti panagkitak ka ni Ivy? Nasingpet ka nagagat nga ubeng. Kasta lang ita ah. Taada kayat na. Ngam inton agangay. Ang mga nagtakaw. Saan mo't akas ti panagkitak kan kwa na? Di mon isakit jay saan mo unay nga mamo. Agpada kayo lang kan ni mama. Ang nagpaalilaw iti dayjay a babae. Mia kan Juancho kunam. Isuda ti dadakkel mo. Wan, ma'am. Am-amuyo ka di ida. Sigod nga agkaadalan kami kani Mia. Kanayon nakidi nga apaan. Taapay, ma'am. Apay nga apaan na kayo. Diyak man maawatan. Sigod nga gusto ka ni Jake. Ngam siya ti pinili ni Jake. Ay, ma'am. Pang-asiyo. Tadidak ko makagura. Gapo kaninanang ko. Aawan basol ko. Saan, iha? Saan akas takakiting ti panagpampanunot ko? Kasyan ka. Ngam adda kayat ko adoktalan. Kayat ko ang makasao ni Amira. Hello, Jake. Pangaasim ta umay ka adagos ditoy. Apay, at parikot. Basta umay ka, kasapulan ka ita. Makapatanag ka man. Di mo mat ibagangarot tapno di nakpagdandanagan. Maipapanday to'y itibagbagak at siding. Sige nga rod. Urayin na kundita. Sige, urayin ka. Tapagsaritaan ta na imbag, ti aramiden ta nga addang. Api ka di pinagawid na kat madama ti trabaho. Amom, adda nakita kasiding itilikod ti lapayag ni Ivy. Dinamag ko no asino dagiti dadakkel na. Kat da ka no Mia kan Juancho. Mia kan Juancho? Agaman niya kuma, no isuda. Naku na ni Ivy, akas lasaan da ka no nga anak, tanaranggas da kan kwa na. Apay nga rod api naayaban na. Ni Mia tinangirekomendar ka ni Amira akas katulong ditoy. Kaya't naasawan, agam amuda ka ni Amira. Apay kumano agam amuda? Adda atap ko, Jake. Iso amasapul nga agpa-DNA kami ka ni Ivy. Kastamot ni Chloe. Alah, tapno agtal na ti panunot mo. Umanugutak iti kayat mo ang mapasamak nga agpa-DNA kayo. Dawat ka saan mo pa yung ibagbaga kadakwada. Mga laak, iti buok mi atalo. Sige.
Mangala ka, takuyugan ka iti laboratorio ti DNA. Iha, anya ka diti kasangay mo? December 25, ma'am. Agpada kayo iti birthday ka ni Chloe. Kasta ka di, ma'am. December 25 gayam ti birthday ti anak yo. Wen iha, mga lakman iti may sa abuok mo? Apay ti buok ko, ma'am. Sige, mangala kayo latta. Atidog ngamin ti buok mo, kat maay-ayo aklaunay. Itapay lang, kablawan ka. Imbaga ni Sir Asika kano tinakagunood iti kangatuan a pamadayaw. Nasaya at mat, tapno makapagtuloyak iti kolehiyo. Mom Dave, saan ako nga gawawid iti balay mi? Nagsingpot man dagiti nagkamangam. Nasingpot da. Nila ang Chloe nga anak da tinaloko. Nalaing nga agibaon. Uray no di nakasaksaktan. Induron nak iti swimming pool iti naminsan. Inarayat nak ti inana. Nakasingsingpot ni Ma'am Cristel. Kasanon no awan ni Ma'am Cristel? Anya nga ti aramidag. Ibagak nga ta ka ni Mia nga adda dito'y ni Ivy. Ay naadyak amuno niya ti aramidag. Nana, apay ka di adi kay makaidna. Ada ka di parikot yo. Ay, awan ti parikot ko. Adala pa kariribukak. Anya day ta apa kariribukan nyo, Nana? No si kakadi ti adda muna apalimad. Ibutak-tak mo kaday. No si kalaang tinangitalkan da iti day ta apalimad. No makapadakas iti sa bali, nasaysaya at nga ilimod ko laangan. Kasta kaday? Ay, jak ammo ti aramidag. Hoy, ingka man mang timpla iti juice, kan mang palaman ka iti sandwich ko. Iyag mo dito'y salas, ha? Wen, ma'am. Anya ka di a flavor ti kayat mo a juice. Uray, anya ti timplaam. Ngam no saan ko akayat ti timplaam. Sukatam to. Ha? Saan ka di a nasaysaya at nga ibagan mo anya a flavor? Tapno saan ka nabaliwan? Apay ka di a nalalaing ka ngam siyak, ha? Naisarsarong ka lang ditoy. O sige, inak nga rodan, ma'am. Kartingam, jak kayat tinabuntog. Cristel, positive kayo ka ni Ivy. Negative mat ka ni Chloe. Kunakon ka. Adda nga minsiding timpas ngay ko. Angam, apay anaya dayo kanyak ti anak ko. Agawitan, Jake. Kaya't kung arakupan ni tinairot ti anak ko. Masapol ang mabaliwan ti birth certificate ni Ivy. Dayta DNA, timang panaknek. Mangayab tanton iti abogado iti balay. Kan paayaban tamat damiya kan Juancho iti balay. Kasla imposible ti amin. Isumot lagayam ang naglagan ti riknak ni Ivy. Isugayam ti anak ta. Ang apay ani Chloe ti dimakal iti pudirta. Basta paayaban ta damiya kan Juancho. No iputang da nga anak da ni Ivy. Ipa-DNA tamat ni Mia kan Chloe. Saan ka di ako na nga agpada ti birthday da Ivy kan Chloe? Amang kagiddan mo iti ospital. Amang na isukat ti ubing. Ammo da siguro asaan da nga anak ni Ivy. Iso arin ang gasanda ti anak ko. Arakupan ka man, anak ko. Iso matlagayam analagan teriknakan ka. Taanak ka matgayam. Ha? Ma'am, hindi ako maawatan, ma'am. Anya ka di ti bagbagayo. Anya ka di adrama da itoy. Hoy, babae. Anya ka di timpakan mo kada papakan, mama. Takas ladida mo tar aramidan da. Chloe.
Saan mo apagsawan iti kasta ti anak ko? Urayom ti umay ataw, talawlawagan na ti amin. Amira, ingka ayaban damiya ken Juancho ditoy. Saan mo nga ibagbaga nga adda ditoy ni Ivy? Nasaya tapinatgan nyo ti awis ni Mia. Yamamok dagiti kakadwa tayo ita at talo nga abogado. Isuda ti mangurnos iti rumba nga maaramid. Anya ka diti kayat asawan da ito. Sakbay anaawaнаnak iti puot idi nagpasngayak. Nakitak ti siding iti likod ti lapayag ti impasngay ko. Awan amok iti dayta. Basta anak mi ni Ivy. Kan anak yo ni Chloe. Adto iti resulta ti DNA amang panagnak nga anak mi ni Ivy. Negative mat ti resulta kan ni Chloe. Makalibak kakadipay. Ay, awan amumi dita. Tapno amom Mia. Impudno ni Amira amin kanyak. Tati ipagarup na. Kat nasayaat kayo kan ni Ivy. Ngam saan mat gayam, ta nakakaasi iti pampamayan nyo. Kunana no na anus kayo kan kuana. Ngam saan, tarangranggasan nyo ti anak ko. Anya? Kuha? Ammom asaan mo nga anak ni Ivy. Isuari ng ranggasam. Idinto ta impay mi ka ni Chloe nga anak yu ti amin akayat na. No agdarum ni Ivy, makulong kayo adwa. Saan kumaa? Saan na kami nga ipabalod? Pangasiyo. Nagdakas ka, Mia. Nakadakdakas ka. Iso amanipod ita. Diyak kayaten ang makita ti panagrup-rupam. Diyak kayat ti pumanaw dito balay. Mama, Papa, uray sandak nga anak. Dito yaklat ta. Ano ti makunam, Cristel? Ikarik, Mama. Agbalbaliw akuhan. Ikarik. Mama, Papa, patganyon ni Chloe. Inkari namat ngagbalbaliwan. Nakakaasila ang itisidong dananang kandatang. No makipagnaad kadakwada ijay. Ngam, Ivy, anak. Mama, ikarik. Agadala ka na imbag. Ivy, sorry iti kinadakas ti ugalik kan ka. Ngam ikarik. Sana na maulit. Mama, ibilang daklat ta ko mga anak. Lukas ta. Agyan ka dito'y balay, Chloe. Agam laglagi pa matin, Karim. Agbalbaliw ka. Uwan, Papa. Tangay kid daw ni Ivy nga agnaad kalata dito'y balay, Chloe. Patgan mi da ita. Alamiti ka nito nga agsubli ti dakas nga aramid kan ugalim. Lading itag. Ngayon pumanaw kan dito'y balay. Makipagnaad kan itipudno adadakkel mo. Uwan, Papa. Agbalbaliw ako. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti makalawas aserye tayo anapauluan. Dakes at tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami,
itin kay Panang Tarabay.